You will laugh like I don't know. The guy is this guy, you know, and he lives like right my neighbor, you know. He's my neighbor. So. Il n'a pas encore regardé la vidéo. No, I'll leave it. I'll leave it. Listen to yourself. What you said. Yeah, first time. Bravo! It's your film, not my film. Not my film. You believe me, you believe me. Egy ilyen rohadt nyugati sráccal, aki össze-vissza hazudik, mert nyugaton ez a szokás, hogy mindenki hazudik. Mert hazudnak az emberek, mert ennyire nem egyenesek. és mi magyarokként nem tudunk ebben mit kezdeni. Várjál. What does it mean? Ne szinte rám nézzel. Amikor mi igazat beszélünk, és őszinték vagyunk, akkor mi őszinték vagyunk. És azt hiszük, amikor valakivel beszélünk, akkor az is őszinte hozzánk. De lehet, hogy Nyugat-Európában nem ez működik, mert egyszerűen ők nem tudják, hogy mi az igazság. Jó kész volt, nem tudják, hogy mi az a fény. Nem tudják, hogy mit beszélnek. Azt kavar. Beszélnek, repkednek. Nem tudom, te mit szólsz hozzá, barátom? Most így hirtelen. Lehet, hogy minket nem vertek át, csak én veszem annak, hogy átvertek, de... beszéljük még tovább. I really like your intonation. Okay. I really like the way you speak, you know, because it's... could you interpret it? Translate it. Have the translation. It's a beautiful language. Do you have any folk songs? Folk songs? Folk songs. Yeah. Okay. Do you have any? Good night. Most miért mentek el? Mi ez az egész? Good night. Most magyarázzátok meg nekem, hogy mi ez az Yeah, egész. Most magyarázzátok meg nekem. Je vais le faire regarder à Gollum là. Most magyarázzátok el nekem. Most magyarázzátok el nekem. Most magyarázzatok. Okay. Hey guys. Okay. Good night. Good night. Do you have an email also? No. An email address? Oh. You don't use internet? No. No? Why not? Why How many not? times did you see it? Where? This is Hungary. Where exactly? I'm from Budapest. Yeah. And why it's called? You know, you got a river there in Budapest. How it's called? The river in Budapest. Duna. Duna. Ah. Duna. I don't understand. I don't understand. You were stoned. He was stoned. Elle était gelée quoi. À fond. Something like that. That doesn't mean anything. It was like you know, like in Brussels. Do you know what it means? No, we don't know what it means. Animal. Mrs. Gollum. L'animal maître a dit donner. Just listen to the intonation. Qu'est-ce que tu veux? Qu'est-ce qu'il veut? Il a une habitude de faire ça aussi. Tu te rappelleras de tout ce que je t'ai donné, hein? Ouais. Singe. Qu'est-ce que tu veux, ça? Tu l'as eu comment? C'est un malade. Ils nous l'ont pris, notre précieux, notre trésor. Stupide abidjouflu! Fouillon. C'est du poisson, faut bien le goûter, c'est délicieux! Non, tu n'as pas d'amis! Si, le maître est notre ami, le maître Bon, on va aller vers notre animal. Le maître est Parce qu'on a vu déjà un chimpanzé. Un grand, on va voir Il un ne faut autre. pas dire ça! Fouillons. Va-t'en, il ne revient jamais! Quoi? Qu'est-ce que tu as dit? Il ne revient jamais! Parti! Did you like it?
It was pretty Eh cool. bien voilà, on est ici, on a vu... You know, this is I've got the guy who is, but you know, Серега, дай менший голос. no, Менший звук, можеш дати? no. Je demande, he likes for to know to because he's not happy because there's too much loud. It's a guy, you know. I found him on. We go. Yeah, okay. Okay. Did you like it? Just turn off. Turn off. Turn off. Then we will spoke with you. But you know, okay.